Амрагыларатәи афронт аиҿкаараҿы акрызҵазкуаз хҭысын декабр мзазы, 1992 шықәсазы, Ҷлоу ақыҭан аштаб хада аԥҵара. Аибашьра аҽеиҩнашон. Аӷа иқәҵара иазықәԥоз аԥсуаа рыгәҭакқәа даҽа мчык роуит. Зыуаҩра зхыхыз рыгәҭакы наӡоит ҳәа агәра ргон. Аибашьцәа ҭахон, иҭахон хәыҷи дуи, рыҩнатәылҵ хармоукәа. Игәыҿкаагоуп аҭынч уааԥсыра рыԥсҭазаара аҿызҵоз ахҭысқәа. 38-ҩык изыхнымҳәыз аибашьцәа, ааҩык аҭынч уааԥсыра ахәыҷқәа назлоу, Ҷлоу аибашьра анцоз. Февраль 17-аа руха асы бааԥси, амшцәгьа бааԥси иҟаз ауха, аштаб аҿы, ақыҭа агәҭа аштаб ахьыҟаз абра, итәақәаз зегьы абас ҳаицәажәеит, ахацәақәагьы, анхацәа рыҩнқәа асы рхагамхарц азыҳәаны, асы иҵегь анлеилак асы ақәҭәхон убри аҟынтәи. Аҩнқәа рахь аҿарацәа ныжьны, аҷаԥшьараҿы аҿарацәа ныжьны ҳара аҩнқәа рахь ҳцап ҳәа абас ҳаӡбан, асааҭ 12 акабжа иҽеи зегьы аҩнқәа рахь ҳҿынаҳхеит. Асы иааҟәымҵӡакәа аура иаҿын. Убри аамҭа азыҳәаны усҟан Тамшьынтәи аныуаа ҳҭан 18-ҩык раҟара, хәыҷи дуи. Арҭ зегьы еснагь штаб аҟынтәи ҳаннеиуаз, џьара жәабжьк ирызнаагашаз иазԥшны абас иҳашцәажәаанӡа ишьҭалаӡомызт. Убри аҟынтәи ҳанышьҭалақәан, ацәара ҳалагаанӡа ахысра иалагеит. Арҭ ҟәацгақәа идуз арԥжәагақәа рыла. Ақыҭа иалахысуан. Ақыҭа иалахысуан. Актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи абрахь имааиндаз шысҳәоз, ахәбатәи, афбатәи ҳаҩны, аҩны ахыб ҩ-ганк зынӡа иақәнахит. Ачардак зегьы-зегьы иаалыҩрны, ачалт еиԥш абас ҳаҵахеит. Иаҳҭазгьы рыҳәҳәабжьы, рҵәыуабжьы зегьы еилаӡҩаны, даара ицәгьахеит ахахәара. Ус сгәы иаанагеит, абри сашьеиҳабы Родион ихьӡын, Родион дааины абри иҳахьыз имбаӡо ахәыҷқәагьы, нас сҭаацәарагьы ҳахьышьҭаз, абри иҳахьыз имбаӡо дааины дызҳмыцхраауеи ҳәа. Иара аԥхьатәи ауадаҿы дышьҭан, иԥшәма ахәыҷгьы. Дзымааиуазеи ҳәа абри даара гәыԥжәара сызнарҵысуан, аха иҟалаз сыздыруамызт усҟан. Амни илеиз ахьатә лампеи аҵәымӷ иалнахыз зегьы-зегьы сҳәазаны абас ишсылакьакьозгьы сҳәазаны сцәыҵасны, уа ҳҽырхиашәа ҳаҟан, акәаҷабқәа ҳаман, асвечкақәагьы ааигәа-сигәа иҳаман, егьин, аха урҭ зегьы-зегьы ухы иаурхәартә еиԥш акәымкәа, уҳәазаны мацара уцәыҵасыр акәын. Убыс еиԥш сцәыҵасны саннеи, снеизар, аԥхьатәи абарҵа азбжак ҭаҳан, иҭаҳан иҟан, иара сашьа аиҳабы Родионгьы убра дҭажьын. Иҿы аарла иааилган ус иҳәеит: «Сара сахь акәым, амнахь унеи», — иҳәеит, иԥшәма ԥҳәыси ахәыҷи ахьышьҭаз ахь инапы наирхеит. Иара инапы Мацара ацәа иакын, уаҳа акагьы арахь абаҩ-мыбаҩ ҳәа акагьы амаӡамызт. Ацәа иакын абра ус, абас иважьын. Шәыхьынтәи икаҳаз носок аҟынтәи иалыҩрны, ани аснариад анақәҳа иканажьыз, ихы, илымҳа, абри зегьы-зегьы, абри иҟәаҟәа зегьы-зегьы ашьа арҵәыра даганы, узиҿамԥшуа абас дыҟан. Снеин снархагылазар, сҭаца Лиуба рыцҳа, лшьапы еиқәыршәны, лнапқәа лгәы иқәԥсаны абри дышышьҭаҵәҟьаз, уаҳа ҵасырак лымаӡамкәаны, лгәы, лармара аганахьала лгәы иаахаз, аԥшыха иаахаз, убри зегь кылжәаны, шәах абас ҳаӷеимшхараны, абас сналыхәаԥшит. Ахәыҷы уигьы снаихәаԥшит, хәыҷӡак иԥсы лаҩеиуашәа иҟан, аха усҟан иҳаздыруамызт изакәыз. Ахәыҷы дҵәыуогьы ус Ахәыҷы аҵәыуарагьы илымшо абас дыҟан. Нас сдәылҵны аҿыҭра салагеит агәылацәа рахь, шәҳацхраа, абааԥсы, шәҳацхраа ҳәа. Даара акыраамҭагьы агәылацәагьы ааира рцәуадаҩын абас иҟан. Избанзар, даҽазнык ус еиԥш ртҟәацга аҿаанахар, рхы зларыхьчоз рзымдыруазар акәхарын. Ԥыҭк, сааҭк инеиҳауама уҳәо ианбжьыс, агәыла иаҳа иааигәаны иҟаз, абрантәи иаршыз, ахыб иамнахыз, иаршыз иара иҩны акошка иадҳалан, дарҿыхан, убри сыбжьы иаҳа хадмааицкәа, изымгәаӷьуа дгылан. Абжьы иаҳауа, зныкымкәа-ҩынтәымкәа сыбжьы иаҳауа даналага, игәаӷьны дааит. Нас убыс хәыҷ-хәыҷы агәылацәагьы ааит. Иааит, аха ари аб Ганба, Алиоша ихьӡуп, Ганба Алиоша, убри аштаб ахь дцеит. Ахәыҷы, издыруада, даҳзеиқәырхозар Тҟәарчалҟа аҳақьымцәа рахь ҳәан. Ахәшәтәырҭахь дҳагап ҳәан. Аштаб аҟынтәи атрактор рыман иааит. Рыман идәықәлеит. Ишаадыруала, ишырҳәаз ала, уи ицқәаз ишырҳәаз ала, ахәшәтәырҭаҟны днаргаанӡа ашә инылагылаанӡа иԥсы ҭан, нас уигьы иԥсҭазаара далҵит. Ахәыҷы ихьӡ шаашықәса ихыҵуаз? Дамеи, 7 шықәса зхыҵуаз Дамеи. Уи ахәыҷы ус иҟоуп, сашьеиҳаб Родион хәыҷык ихьшәашәа аԥҳәыс дааигеит, убри аҟынтәи ахшара дырмоуа егьиуа иҟан. Нас ахәыҷы дҳааӡап егьип ҳәа, абас еиԥш рцәажәарақәагьы аныҟала, ус сыӡбеит сара хҩык, аҷкәынцәа, ахԥатәи аҷкәын дани, абри шәара дшәымаз, шәара шәнапы данызааит ҳәа абас гәыла-ԥсыла, уаҳа хәашьрак ацымкәаны, абас гәыла-ԥсыла рнапы данысҵеит. Ари даараӡа Шәхәыҷы иоуп, шәыҷкәын иоуп. Са стәы, аиеи, сашьа дисҭеит. Шҭак аҿы акәын ҳара, хыбрак аҿы ҳашьҭалон, ҳакырԥырҭақәа хаз-хазын, аха хыбрак аҿы акәын ҳахьышьҭалоз. Аҩны хәыҷык инеиҵыхшәа иҟан, аҩн ду, убри аҿы ганкы сара, ганкы иара, абас ҩ-ҭаацәарак ҩнык аҿы ҳаицыҟан. Шәашьа, нас, дышәзеиқәырхама усҟан? Ашьа Родион аиҳабӡа иоуп ари. Рыԥшьҩык аишьцәа ҳаҟан, ҩыџьа арахь Аҟәаҟа иҟан, урҭ Гәдоуҭаҟа игеит. Иареи сареи ақыҭаҿы иҟақәаз иареи сареи ҳакәын. Абри иоуз ихәрақәа зегьы-зегьы ҳзеиқәырхозар ҳәа Тҟәарчалҟа дҳаман амҩа ҳақәын, Тҟәарчалтәи аҳақьымцәа ус иҳабжьаргеит. Ара ԥсыхәа амам, Гәдоуҭа ҟазгатәуп ҳәа. Аҩымш, ахымш рзыҳәаны вертолиотк ала ишыҟалалакгьы дцартә еиԥш иҟалеит Гәдоуҭаҟа. Убра дыҟанаҵгьы, иԥсы ҭанаҵгьы иигәырҩоз ахәыҷы уара думхны сара дысшьит ҳәа, абри акәын иигәырҩоз, иԥшәма ԥҳәысгьы депутатсгьы џьабаа дуӡӡа лбахьан. Люба Ҵәыџьаԥҳа лыхьӡ-агьы, лара нас ҳаҭыр зқәыз уаҩын, аха анасыԥ абас иҟалеит, хәышҭаарак ыцәеит. Игәнагароума дшыԥсыз нас? Еиҳарак абри гәнигауан. Еиҳарак икрыфара, зынӡаск акрыфара маҷ-саҷк ӡык ижәуа егьиуа, аха уаҩҵас крифартә еиԥш ус иҽыҟаимҵеит, игәынганы абас дгәырҩон, дааҟәымҵӡакәа абри хьааигон. Уи ус крифаӡаргьы дынхап ҳәагьы сгәы иаанагомызт, аха зегь дароуп, убри иаарласит. Шаҟа рыла иԥсҭазаара далҵи уи ашьҭахь? Мызки, ну, ҩымз ҵаанӡа иԥсҭазаара далҵит. Рҩыџьегьы иҟаӡам, рҩыџьегьы. Рҩыџьегьы ҭахама? Аӡәы январтәи ажәылара дҭахеит, егьи Гагра ахақәиҭтәра далахәын, контузиа изынхеит, иара деиқәшәамызт хәыҷык. Аҳәаа ахьицоз аҷкәынцәа дрыццон, 95 шықәса, декабр 18 рзыҳәан дыртҟәеит ақырҭцәа. Дытҟәаны дыргеит. Абрахь аҷкәынцәа аҷаԥшьара ицоз дрыцымцар имуит, ихы еиқәшәаӡамызт уи еибашьраҟынтәи. Деиқәшәамкәа данынха, ахәра ӷәӷәаны иман, уи Бурденко ихьӡ зху Москватәи ахәшәтәырҭа дышьҭан, Шәача дышьҭан, Каамеҭ ҳхаагахьан, егьи дҭахеит, уаҳа уаҩгьы дсымамызт сара. Даара шықәсыки бжаки ақырҭцәа рбахҭаҿы дҭакын. Ишизныҟәоз, ҳаӷоу изыҟалаша ала изныҟәон, избанда иџьыба иахьынҭаԥшыз аибашьра инвалид актәи агәыԥ ҳәа иҭан ишәҟәқәа. Уи анакәха, нас, расстрел иқәҵаны ус дҭаркит иара. Қарҭ иҭакыз ара даара ихаҵгылеит, ООН-аа рыла дахьыҟаз рбеит, Аԥсны аиҳабыра ҳхаҵгылеит, Анрик Џьергениа дсыцхрааит сара, жәлар рыбжьаратәи аинвалидцәа рассоциациа Москва. Убырҭ ацхыраара злаҟарҵаз ала доуршьҭит, нас арахь иԥсы ҭан. Убри даара гәаҟра дуӡӡан иҳаман иҭахаз, итәгьы ҳгәаламшәо, абри аӡәк ма дынхонда ҳәа ҳаҟан, аха дыԥсит, иԥсҭазаара далҵхьеит 10 шықәса рышьҭахь. Аҭынч уааԥсыра атанкқәа рыла ирылалеит, ажәыларақәа рацәаны ажәылара ҟарҵеит, убысҟан ирҟәаҟәеит ҳқыҭа ацентр, ажәлар хәыҷи дуи зегьы ахәыҷқәа рыман ашьхаҟа шыҟаз абнақәа рахь рҽырҵәахуа, абри араион центрс иҟаз Ҷлоу ақыҭа акәын, абри ахы аадырхоз зегьы абри Ҷлоуҟала, Ҷлоу ахьӡала ихысуан. Ҳара иныҟәаагон абеженцы ирацәаны, са сыҩнаҭалагьы 22-ҩык раҟара сыман, иҟан Кәтолаа, Чагәаа рҭаацәарақәа, ҩ-ҭаацәарак ыҟан, Аҭара қыҭантәиқәа ыҟан, Очамчыра аҟан 22-ҩык раҟара сыман, аха сара схәыҷқәа уажәымзар уажәы аԥшәаџьҳәаҩ данҭало ҳәа сыԥшын, аха сара урҭ срыхәарлаччан, акы сгәы иаламыз еиԥш убырҭ рныҟәгара сыман, избан акәзар ихҵәаз ауаҩы иныҟәгара аҭахын ҳәарас иаҭахузеи. Сгәы ҭызшьааз убра сара сацалак дыршьит, ԥшьҩык ахшара ран аснариадқәа иаарышьҭуаз. Марина Ҵәыџьԥҳа, Ҳаџьым Ҵәыџьба, ԥшьҩык ахшара лыҷкәын деибашьуан, абрахь амраҭашәарахьтәи ахырхарҭала лхәыҷы дыршьыр ҳәа дшәаны дгьежьгьежьуа игәаҟуа иҟаз аснариадқәа иаарышьҭуаз дахьындәылҵыз дашьит убри аԥҳәыс. Даара хҭыс бааԥс ҳазыҟалеит, трагедиа дуӡӡан. Убри анаҩсгьы Ануаа рҭаацәара ҭаацәарак ннарҵәеит. Ҳара иаҳхамышҭуа хҭыс дуӡӡақәа ҟалеит Ҷлоу ақыҭан. Аибашьра анцоз ауп, нас, схәыҷқәа арахь иалахеит ҩыџьа. Арахь ишыҟаз аибашьра иалагеит. Ҩыџьа ахәыҷқәа уахь исыман, аиҵбацәа. Аҩны абеженцәа шҳамаз ахәымҽха аснариадқәа каҳан, акым-ҩбам, амза хԥа рзы, нас ааӡәа беиҭ. Аҳәҳәабжь геит, агәыла ари ҟалеит ҳәа ҳахьындәылҵыз иҳабаҳан. Ҳзеика дашәит. Дашәит, иаразнак иара акәхеит. Урҭ егьырҭ хәыҷқәан абахь иҳавагылан, беженцы иҳаман, аха урҭ асколкақәа раԥхьа икаҳаз урҭ егьырмыхьӡеит. Бара дагьыршьит. Са ҳавагылан абас. Аҩны иақәҳама шәабаҟаз? Аҩнгьы амоуп, аха уи ацақәеит. Аҩны ҳанаԥырҵәҟьоуп. Ашҭа алҵ икаҳаит. Арахь ажәборак гылан, как раз, нас, қыҭа. Уахьгьы осколкақәа инеизгьы арҭ ажәқәа изаҳҭахыз абгьы инаркит. Иафеит. Нас ахәыҷқәа ирбозма ран дшыԥсыз? Ран дшыԥсыз рымбеит. Ирбеит, дад ҳәа исҵәахит, агәылацәа иҩны иааит, ахәыҷқәа абрахь агәылара ирган аподвал ахь иҵәахит. Ахәыҷқәа заҟа рарыз? Усҟан 10-и 9-и хәыҷқәа ирхыҵуан. Хәыҷқәан. Сымпыҵахеит, схала сақәхеит. Уи ашьҭахьгьы еиҭа ара нас иҟаз џьара самолиотқәа хып, уа џьара ҳцәыҵалт, уа џьара ҳцәыҵалт, нас уи са сцәыҵуамызт, ахәыҷқәа царҭа рымамызт. Ран дыҟам, са сырԥырҵыр ауамызт. Аибашьра анцоз ашықәсқәа рзыҳәан, нас, ишәзеиҭасҳәар сҭахуп абри раԥхьаӡатәи амшқәа раан иаҳа Ҷлоу ақыҭа аҟны иҟалаз ахҭысқәа рахьтәи иаҳа сгәаҵа аҟны сыбла ихгылан иаанхаз акы. Уи абри нанҳәа 28, 92 шықәса рзыҳәан, раԥхьаӡа Ҷлоу ақыҭа атанкқәа аналалаз амш ауп. Аҽны, нас, аишәыргылара аҟан, аншәа ишәыргылара, аҩны ахәыҷқәа, егьи аҭаацәа аишәа ҳаргылоит ҳәа аҽазыҟаҵара ҳшаҿыз, ақыҭа аҵыхәа Мықәҟа шыҟоу атанкқәа алалеит ҳәа адырра ҳарҭеит. Ҳааилагьежьит иаразнак азы, ахәыҷқәагь наҟ иԥхьактәымзи, атанкгьы ҳбахьазма, иара ус фильмқәак рҿы ҳахәамԥшхьазҭгьы. Урҭ ранду иналысҭан, наҟ џьара иныԥхьалгап ҳәа наҟ амҩа инықәсҵан, саргьы иаҳа исцәуадаҩыз, сзыцәшәоз ақыҭа уаа зныз ашәҟәқәа наҟ иныԥхьакны, саргьы ажәжәаҳәа ахәыҷқәа снарышьҭалеит. Уи аамҭазыҳәан атанкқәа рыбжьы цәгьаны иааиуа иалагеит. Иааин Қәмарч ацҳа иаақәгылан, уаҳа арахь имыркәа, убрантәи рацәак бжьаӡамызт, Қәмарч ацҳа ахәыҷбаҳча ахьгылаз иҳаргыбра зынӡа ахәыҷбаҳча ҳазааигәан, ашҭа абас аандоуп иҳабжьаз, убра ҳаванхот. Наҟ харагьы ацаха смоуӡакәа, убри аҩыза арҭҟәацга абжьқәа геит, уцәа уҭанарӡыӡарын. Ишызбоз ахәыҷбаҳча иаахеит, аԥхьатәиқәа ҩба-хԥа. Нас ашкол аган, уахьтәи амраҭашәарахьтәи аганахь алоуп ишааиуаз. Ашкол иаахеит, иахыууаа наҟ ицан иҭаҳаит. Ҳаҩнқәа, аԥенџьырқәа, асаркьақәа, ашәқәа зегьы-зегьы иаразнакала имҿышәшәеит, икаԥсеит. Аха уаҳа иқәымсыкәа, нас уи рацәак уаҳа иаанымхаӡеит, уаҳа иагьмырӡеит. Ашә, ахәыҷбаҳча ашә, аԥенџьырқәагьы зегьы ааҿыжәжәаны иқәҵәиаан наҟ рышьҭахьҟа ицеит. Рышьҭахьҟа иахьцоз, нас уахь ҳара рацәак уаҳа арахь иаҳмаҳаит. Хәыҷык ианааихҭылгақәа, нас зҽыԥхьакны иҟазгьы зегьы ааикәшеит. Сара иаразнак азыҳәан ҳхәыҷбаҳча, ҳхәыҷқәа зегьы ахьыҩнарааӡахьаз иҟалаз збап ҳәа уахь ашҭахь сыҩны сынҭаххит. Ахәыҷқәа рымаҭәақәа, рыхәмаргақәа, акәыкәла хәыҷқәа, акьанџьақәа зегьы иаразнак еиԥсаҟьаны икаԥсан, ана ак кажьын, ара ак кажьын, аурзаруа иаҭымцәа рхьыхәхәа ишьҭыхны акы анахь иқәҳҵеит, акы арахь иқәҳҵеит. Ахәыҷқәагьы зегьы нас иааизақәеит, зегьы ааигәа-сигәа иҟаз зегьы, убри ахҭыс иахьагь сыбла ихгылоуп. Хықәкыла иеихсит. Хықәкыла иеихсит ахәыҷбаҳча, уи ирзымдыруа егьимааиӡеит, избанзар уаҳа ирынгьы арахь имааскьеит, уантә ибзианы ишаахоз рдыруан, ахәыҷбаҳча ҳхәыҷқәа иҩноуп ҳәангьы иҟамзар акәхарын, аха ахыбрагь заҟаларызеи ҳәа анакәхап, иқәаҳгап ҳәа. Убри иазкны, нас, ҳашәҟәыҩҩы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәбагьы убысҟан Ҷлоу дыҟан. Ашьҭахь, ҩымш-хымш рышьҭахь уаҳа еснагь ҳанааизалоз, ажәеинраала иҩит убри ахәыҷбаҳча иеихсыз, уаҵәтәи ҳԥеиԥш ауп дзеихсыз ҳәа, уажә исгәалашәом иара, аха ус аҵакы. Исгәалашәоит ус иара аҵакы, ибзиан данҳзаԥхьаз убраҟа, угәы дҭнашьаауан ажәақәа, убас еиԥш еиҿартәны, нас уи дышәҟәыҩҩын, дпоет дуун, убас иҩит. Убри ахҭыс сгәаҵаҟны еснагь иаанхоит. Даараӡа ачҳара ӷәӷәа аадырԥшит, аҭынч уааԥсыра, уа ақыҭа, избанзар ҳара ҳҟын араион ахадара зегьы аамҭала аибашьра цонаҵы Ҷлоу ақыҭахь ииаган иҟан. Аштаб уа ҳара ҳҟын иҟан, агоспиталь ыҟан, ашкол аҵаҟа ҵаҟа, жәыларак ҟалацыԥхьаӡа инаргон зегьы, аҷкәынцәа ахәра змаз иҵәаа-ҵәаауа рыбжьы урлымҳа иҭаҩрын. Раԥхьатәи амшқәа рзыҳәан абри абџьар ахысга злаҳамамыз ала, убри абџьар злааргашаз азыҳәан дасу ирылшоз ҳарҭон, аӡәахьы ҳаиҭон, аӡәы араӡын ҳаиҭон, сеидру, убырҭқәа, убригь сгәаҵаҿ инхоит хҭысуп, избанзар уа ҳрылалан сҩыза ԥҳәыси сареи, абри ахьы араӡын еизаҳгон, быргк иаҟны ҳнеит, иахьагьы дысгәалашәоит, Шьаликәа Џьапуа ҳәа рыцҳа, дыԥсхьеит иара уажәы, аха акыр ҳхәарҭазар, дад, абри ҳаибашьцәа иркша, излеибашьыша ҳара акыр ҳалшозар, абри смаҟа иамоу аԥыџь, араӡын ԥыџь, абри хҵәаны ижәга ҳәа абас инапқәа ҵысуан, убри убас ихыҵәҵәаны, убас еиԥш, ну, аҭыԥқәа рымоуп убас еиԥш ахҭысқәа. Ирацәоуп иугәалашәаша, угәы ҭызшьааша, ануааныршьыз амш, еиҭах Алҭеиба хаҵа аснариад дашьит, убри аруаа рхәы игон, рыфатә иман дышнеиуаз, уигьы абас аҳаирплан анхыла, иканажьуаз арҭҟәацгақәа дрыҵашәан, дашьит рыцҳа убри. Ус амшқәа, нас аҷкәынцәа анааргоз еиҭа исгәалашәоит, аӡәы ишьапы хҵәеит, убри зшьапы хҵәаз аҷкәын иҭынхак ҳара ҳҟын дыҟан, убри аԥҳәыс илкын иеимааиз шьапык атәы. Убырҭқәа угәаҵаҟны ула ихгылаша, ашьа зхьшу ахҭысқәа рацәаӡаны имҩаԥысит Ҷлоу ақыҭа. Аҷкәынцәа ианҭахеит, аурысцәа еиҭах Лабра ақыҭан асы шьҭан усҟан шьамхахьы иааргеит, абри ҳкультуратә хан аҩныҵҟа убраҟа икҿарҵеит. Иршәаҳҵаҵәҟьоз ҳамаӡамызт, нас иаҳҭаххеит сҩыза ӡӷаби сареи, ашәҭк ҳаԥшаар, иҷкәынцәамзи, ирыцҳаҳшьеит. Абыс ақыҭа зегь ҳалаланы нышәынҭрақәак рҟны иҳаԥшааит ҩба гәилқәа. Убырҭ ааҳган рхаҟны иҟаҵаны, рымаҭәа абас ауаа ҳрылаланы изганы ирышәҵаны уаҟа иаҳжит. Аибашьра ианалагаз Ҷлоу ҳаан ахәыҷқәагьы саргьы. Ашьҭахь мчыбжьык аҟара ҵхьан, ихҵәаз Ӡҩыбжьа, Тамшь, Аҭара ихҵәаз ауаа ажәлар аара иалагеит аҩныҟа ҳара ҳахь. Ҳшәыдышәкыл, царҭа ҳамаӡам ҳәа аҳәса ахәыҷқәа. Ишԥаҳадҳамкылоз, нас, иҳадҳамкылакәа, 40-ҩык ауаа ҟаны ҳаҩны, 18-ҩык ахәыҷқәа. Сашьцәа ҩыџьагьы иаразнак ицеит, сашьа, сашьцәа иаанымкылаӡеит, еиҳабацәа ҩыџьагьы иаразнак ицеит, еиҵбы дхәыҷын. Нас схәыҷы дычмазаҩхеит, шықәсыки аамзи лхыҵуан ахәыҷы. Ноиабр мзазы дычмазаҩхеит, ҳнапы дықәҵаны сабгьы саргьы, саб иашьа иԥҳәысгьы, смамида лыӡӷаб даҟан, ну, исыццеит. Цәгьала аԥсразы лылақәа еиқәыԥсаны абас Тҟәарчал днаҳгеит. Шьапыла мацара ҳцон, 4 сааҭк шьапыла ҳцон Тҟәарчалнӡа. Тҟәарчал ҳахьнеиз аврачгьы хәыҷык даагәамҵит, ари дыԥсхьеит, илзызуеи сара, лҳәеит, аха акапельница лхадыргылеит ахәыҷы, нас сааҭк аҟынтәи хәыҷык лыԥшрахьы дааит, лыԥсы ҭалеит. Нас аҩныҟа ҳхынҳәгәышьеит, шәга ахәыҷы, лҳәеит, уаҳа иҟасҵогь сымаӡам, адиета соблюдать ҟашәҵа, мамзар ахәыҷы дышәцәыԥсуеит ҳәа. Аҩныҟа ҳхынҳәит, аҩныҟа, аха аҩны адиета абаҟаз усҟан, унеин џьара акы аухәо акгьы ыҟаӡамызт, Тҟәарчалгьы егьыҟамызт, зегьы ркын. Сашьа вертолиот дҭалан мчыла Гәдоуҭа дцеит. Гәдоуҭантәи дрыҳәаны, уа хәыҷык дырхгәамҵит, егьит рҳәеит, мчыла Ҷлоуаа рыҷкәынцәа рзыҳәан ҳәа вертолиотк азна арҭҟәацга ааигеит Тҟәарчал. Нас абри Ҷлоуаа ирзышәҭи, сара сызцаӡом, авертолиот саазгаз саццароуп ҳәа дхынҳәит иара Гәдоуҭаҟа. Нас ахәыҷы зынӡа цәгьала дҟалеит, цәгьалаӡа даныҟала, саб иҳәеит, авертолиотқәа аауеит, шәсырԥыруеит Гәдоуҭаҟа, мамзар ари ахәыҷы даҳцәыԥсуеит ара, иҳәан, Тҟәарчал дцеит, еиликааит авертолиот анаауаз егьиуаз. 15 декабр азыҳәан ҳԥырраны ҳаҟан, ҳамҩа ҳақәлеит ахәыҷқәа, сыман ахәыҷқәагьы, смамида лыӡӷаб, Иола Габлиаԥҳа аӡӷабцәа ҩны иҟан, аӡӷаб еиҵыб лакәын, ахәыҷы аӡӷаб дбыцҳҵоит рҳәан, исыман, ҳдәықәлеит. Атрассаҿ ҳааиуаны, атрактор аауан, ажәлар ҭәны иантәалан атрактор. Атрактор иааникылан саб, абарҭ ахәыҷқәа зцом, абааԥсы, сшәыҳәоит, ишәга, сара шьапыла срыхьӡоит, иҳәан, атрактор ҳаиҭеит. Ҳааит, аҟәарч аԥаны итәеит ҩ-вертолиотк. Ачашыла ааргон афатә Тҟәарчалаа рзыҳәан, Очамчыра араион Тҟәарчалаа рзыҳәан. Уа ҳгылан, аха ҳаб, саб, адокументқәагьы, ҳдокументқәагьы ԥара хәыҷык имаз иҳаиҭозгьы иџьыба иҭан. Ари ҳала ишабоз авертолиот ажәлар ҭалон, иҭаз ачашыла ҭырганы, афатә ҭаз ҭыганы, ажәлар рҭаҵара иалагеит. Ажәлар рацәаӡан зынӡа игылаз ҵаҟа иҭарҵеит, изҭалоз ҭарҵаны, аҩ-вертолиотгьы ҳала ишабоз иҵԥрааит. Иҵԥрааны ицеит. Ҳара саб ианшьцәа нхот, Аргәын Ҭаҭар ҳәа даан, иара дыԥсхьан, аха Алик Аргәын ҳәа Тҟәарчал дынхот. Убрахь ҳхалеит, ҳшьеит, ус уа ҳшааз 4-5 асааҭ ҵхьан, сабгьы дхалеит, шьапыла мацара Ҷлоунтәи. Дхалеит, шәымцазаргьы егьаурым, иҳәеит, уаҵәы шәсышьҭуеит, иахьа шәсымцазаргьы, уаҵәы иаап еиҭа авертолиотқәа шәсышьҭуеит ҳәа. Ихәлахьеит, егьи авертолиотқәа ицоз акы ԥырны, ишыжәдыруа еиԥш, икарыжьзаап лаҭа. Нас ҳаԥсуазар ҳаицыԥсып зегьы аҩны, дыԥсуазар абра, сан рыцҳа 90 шықәсазы дыԥсхьан, абра ланду лывараҿы даҳжып, иҳәеит. Ҳаҷкәынцәагь зегьы ахы иаҿагылоуп, абра шәыҟазароуп, аҩны џьаргьы, иҳәан, аҩныҟа ҳхынҳәит Тҟәарчалнтәи Ҷлоуҟа. Ҷлоуҟа ҳхынҳәит, ашықәс ҿыц ҳаԥылеит, ашықәс ҿыц асиурприз бааԥсқәа ҳзаанагеит. Ианвар 5 рзы ажәылара иҟаз усгьы ижәдыруеит. Саб иашьа иҷкәын еиҵбы 19 шықәса ихыҵуан, Алик Ҵәыџь ҳәа. Убри сашьа рыцҳа Адгәыр Ҵәыџьгьы далан убра, нас санду лаҳәшьаԥа Рудик Ҳаџьым ҳәа. Убырҭ, сашьа шыҟалаз сгәалашәом, дхынҳәит, егьырҭ тҟәаны иргеит. Итҟәаны иргеит, иахьыргаз иршьит, ирылахәмарны, уи ажәлар зегьы ирдыруоуп. Обмен пленными аныҟаз ирырҭеит ахәыҷы, ҳара ҳтәы Алик Ҵәыџь илахәмарны, ихы зегьы-зегь ҭаҷаҷаны, инапқәа хҵәан, изҵаауан рҳәеит, уабанхо, иарбан дгьылу уахьынхо ҳәа, аԥсуа, Аԥсны сынхоит аниҳәалак, инацәкьарақәа хрыҵәон. Уи ҳа ҳагәышьеит, иани иаби рахь иҳазугәаӷьуамызт, аха маӡала ҳҵәыуо ҳаилатәан абас. Нас ианвар анҵәамҭазы ахәыҷы еиҭа цәгьала дҟалеит сыстәы. Февраль 8 рзы Гәдоуҭаҟа ҳаԥрит. Гәдоуҭа нас иаҳԥылеит ҳаԥсуаа рыцҳа. Ҳрыман Пицунда ицеит, Пицунда дом отдыха аҿы ҳаҩнарҵеит убра. Нас ҩымш-хымш ааҵхьан, абри сашьа дахьыҟоу, Адгәыр дахьыҟоу абаталионқәа еилыскаароуп сҳәеит, абра ҳшааз иаҳар даауан, даҳбон, 13 февраль ауха днеит, ҳара ҳахьыҟаз ианиаҳа, ианиарҳәо. Уаҵәы Алики Рудики рымшира ауп, иҳәеит, ианвар 5 рзы анападениаз иршьыз ҳаҷкәынцәа рымш 40 ыҟоуп, убра Ешыра ижын дара. Ешыра Џьумка Ҳаџьым инышәынҭрақәа рҿы ижын, Џьумка абарҭ обмен пленным ианаҟарҵа, ианаарга, сара изгоит абарҭ аҷкәынцәа, сара снышәынҭрақәа рҿы изжуеит ҳәа иман дцан, убра ижит иԥшәмаԥҳәыс дахьрызлааигәара. Убра ҳхалароуп, ҳхагал ҳәа даҳкит ҳара. Ҳаиман дхалеит, ҳахьхалаз иҵегьы еибашьуаз аҷкәынцәа ргруппа рацәаҩны иҟан. Ҳаннеи, сашьа рыцҳа Адгәыр, сара сеиҳабын, са сҭахар акәын уара уаԥхьагьы, иҳәан, даауазырны, аҭаҭынгьы иркит, аҩгьы кеиҭәеит. Нас уа хәыҷык аамҭа ҳгылан, ҳхынҳәны ҳҿанааҳха, аснариадқәа ркажьра иалагеит. Аснариадқәа ркажьра иалагеит, аснаиперцәа ҳгәарҭазар акәхап, ахәы ҳақәлан ҳаауан, аибашьцәа рацәаҩны ҳашьҭахь иаауан, шәца, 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 аҳәса, шәца, ирласын шәылбаа ҳәа ҳаҵаҟьеит абарҭ аҷкәынцәа еицыз зегьы, сара сашьагьы. Аха ҳа ҳҿааҳхеит аԥхьа еицыз аҳәса зегьы, дара ашьҭахьҟа иааиуан. Уа Џьумка Ҳаџьымиа иашҭа ашьҭахьҵәҟьа Хәарцкиақәа нхоит. Убырҭ ргәараҭа ҳақәсын ҳшааиуаз, ҳара ашҭа арахь ҳҭалон Ҳаџьымаа рашҭахь. Аснариад каҳаит, танковый снариад. Аснариад икаҳаз, аа, дыршьит, дыршьит ҳәа рӷьаҵәыӷьаҵә бжьы геит абарҭ аҷкәынцәа. Дида, аснариад рылаҳаит ҳәа ҳаҩит ҳашьҭахьҟа. Ҳаҩит, ҳаҩзар аҳәынҵәа аан, 14 февраль аӡынрамзи, аҳәынҵәа аан, аҳәынҵәа дылармыжьырц азыҳәан иҩызцәа дыркит. Осколок, икаҳаз атанковый снариад аҟынтәи осколокқәа хԥа исонная артериа хнаҵәеит. Саннеихаххы, сашьа Адгәыр Ҷыҷ. Саннеихаххы, илақәа еиқәиԥсахьан, аха сӷьаҵәӷьаҵәуа саннеихаххы, илақәа ааиртын, дыччо, илақәа неиқәиԥсеит, днасҿаԥшын. Нас аҳәынҵәа дыламыжьӡакәа сашьа иҵкьасан дышцозгьы, даашьҭыхны иеицыз аҷкәынцәа дрыман дааины, иааины, иара зыҩны ҳхалазгьы ицәымыӷхеит, даара дуазыруа. Џьумка Ҳаџьымиа иԥсаҭа шкәакәахахьаат, иԥсаҭа шкәакәахаат, идунеи иԥсаххьеит. Даарганы адиван днықәырҵеит. Аӷьаҵәыӷьаҵәра саналага, иааигәара снармышьҭит, макьана иԥсахуага ҭоуп, бмыццакын. Быбжьгьы анахь аснаиперцәа ираҳауеит рҳәан. Ҳнарышьҭуамызт, саҳәшьагьы саргьы ҳҵәуон, иологь саргьы, аха Џьумка иҷкәынцәа ҩыџьагьы еибашьуан, иаргьы деибашьуан азыҳәан, аӡә дааргар, раԥхьа иҭахо дызларжыша ҳәа ҵаҟатәи имаҭәамни абри имаз зегьы. Аҷкәынцәа наидыргыланы иааигәара снармышьҭӡеит сара, ишәыз зегьы-зегьы ааишәыхны, дрыцқьаны, шьакәармак имаӡамкәа дыцқьаны, ихы-иҿы зегьы-зегь рыцқьаны, ҿыц деилаҳәаны, дыцқьаӡа днаган днықәырҵеит. Адырҩаҽны акәыба рыман иаан, авоенный амаҭәақәа ишәҵаны, усҟан иҭахоз аҷкәынцәа ус акәын ишыршуаз, ишыжәдыруа еиԥш. Имаҭәақәа ишәҵаны, военный акәыба дҭаҵаны, ҵаҟала дхагылан дыржит, иахьшыз Алики Рудики иахьшыз убра дхагалан рывараҿ дыржит. Сара иазгәасҭар сҭахуп иаҳа сгәы аҟны иаанхаз ахҭысқәа. Ари декабртәи ахҭыс, Ҷлоу иҟалаз амза 26 рзын, декабр 26 рзын асы шьҭан. Убри ашықәсан убри аҩыза асы ҩамгылахыз зырҳәоз ауит, 1600-ра асы шьҭан. Ус ишыҟалакгьы ҳгәыларантә иаарыцҳаит, абааԥс, ԥсыхәа шәзыҟаҵозар шәааи, Ҭараа рыҩны аԥсцәа ааргеит, икҿоуп ҳәа. Ирласӡаны сеиханы сцеит, ҳҭаацәа зегь ҳаихеит убри аганахьы, ҳнеизар, Ҭарба Иазбеи ҳәа дыҟоуп, дыҟан рыцҳа, дыԥсхьеит, иҭаацәараҿы хҩык аԥсцәа, еихык-еихыкны хҩык аԥсцәа кҿоуп. Арҭ мчыбжьык аԥхьа иҳаҳахьан, Ешырантәи аҷкәынцәа ацхыраара азыҳәаны иааргеит, Ҭараа раҳәшьаԥацәа Ешыра инхоит, абрахь Мрагыларахьтәи афронт ахырхарҭахьы ацхыраара рҭахуп ҳәа ирыман иааит аҷкәынцәа, еицааит абрахь. Ара иахьааиз уажә сара срылацәажәар сҭахуп ҩыџьа аҷкәынцәа, Асҭамыри Даҭои Езгәбаиаақәа. Убри аҷкәынцәа руаӡә Асҭамыр захьӡыз аџьар ихан иара. Абри аџьар ихаз ихырымхӡеит убарҭ ақырҭцәа, аха убыс еиԥш ддырӷӷеит абарҭ ҳаӷацәа, ауаҩы душьуазаргь нас, знык ма инеигәыдҵан душьыр, абри аџьар асахьала абас ихсит иара. Нас, сыздырам, дацраҳәаны, танк дацраҳәаны ддырҳәазон рҳәеит. Абри инапқәа зегьы убри аҩыза ахаҳә ссақәа рылан, абри Асҭамыр Езгәбаиа. Абри инапқәа зегьы ахаҳә сса ахьрылаз акакала абри аҷкәын дрыдгылан ирылихуан. Сара саалаганы зынӡаск ааԥызжәан, иҿасҳәеит абарҭ инацәкьарақәа зегьы иан илбар илзымчҳар ҟалап ҳәа. Нас ишәасҳәарц исҭаху, абри нас аибашьра 400 мшы иацны иахьцоз, уи ҳара ус ҳҳәоит, маҷхоз мафатә иҳамажьыз агьизҳәа, аха Адуцәа иаҳфашаз ыҟан, аха ахәыҷқәагь ҳамамзи, ахәыҷқәа ирфашазы ихаау изакәызаалакгьы, ачалых уи зынӡаскгьы иҟаӡамызт, ашьақар уи егьаҳамбаӡеит, абри ашьақари ачалыхи реиԥш аџьыка шкәакәагь хцәыӡәӡәеит. Аха убриаҟара ицәгьахеит аԥсҭазаара, уажәшьҭа нас ажәқәа ҳамазар иаҳшьит, ара ахҵәацәа ҳҭан, ишазгәаҳҭаз ала, 4200-ҩык инарыцны ахҵәацәа Ҷлоу аамҭак азыҳәан иҟан. Убриаҟара иӷәӷәахеит абри Ҷлоу ахҭыс, иара уеизгьы аибашьра ацәаҳәа иацәыхаран 15-ҟа километр, аха иара аштаб ахьыҟаз, аиҳабыра абри иахьтәаз, иара Мрагыларахьтәи афронт ахырхарҭа зегьы абри иахьаԥҵаз аҟынтәи акәхап, ара агоспиталь, ара абри еизыргоз аказарматә ҭагылазаашьа ахьыҟаз, абри Ҷлоу ҽнак иааламхыскәаны, хык камҳакәан иҟамлаӡеит. Ҽнак, маи мза азыҳәаны, 185 хы алаҳаит Ҷлоу. 185 хы уи хырхарҭа мацарак акәӡам, ақыҭа аҩада, алада, ашьыжьымҭан инаркны шьыбжьышьҭахь инӡахысра цон. Зегь иреицәаз ахҭыс ҟалеит ииуль азыҳәаны амҩаду анааныркылаз. Убысҟан абаржа анӡхыргоз, даргьы нас абаржа шрыцәхыҵыз анырба, иаақәгылан ақыҭа алахысра иалагеит аӷба антәи. Аӷба антәи иӷәӷәан иаҳа ареактивтә хысроуп ари ҳәа рҳәон, абри ишԥашәасҳәари, иахьа ихәлан уаҵәы шарушь ҳәа абас ҳаԥшын, амала акызаҵәык абри агәкажьра ҳамаӡамызт, абри уаҵәы зегь акоуп еилгоит ҳәа абри аҩыза агәыӷра ҳаман. Убыс еиԥш ахҭысқәа ҟалеит, зынӡак изхараӡамыз ауаа. Уа асамолиот иашьыз дыҟоуп, нас ианаҳхаԥраауаз, абомба ахькаҳаз иашьыз, Алҭеиба хаҵа, егьхарамызт. Иара, иашазын, 89 шықәса рзыҳәан ашьха арахә иман даан, аколхоз аферма дрыцын иара. Убысҟангьы дытҟәаны дырган, аха ишьапқәа зегь хтны, мызкы ашьҭахь ицәгьала дрыцәцахьан, аха зегь акоуп, дара рхымҭа дагеит. Сгәалашәараҿы иаанхаз ахҭысқәа зегь реиҳа абри, сара сгәылара кьышьмариақәак нхон, Цхьынҵҟар иқәҵаз, уажәы Цхьынҵҟар ҳәа ҳашшьцыло Лашькьандар ақыҭа. Убрантәи ҳаҩнаԥхьа ԥҳәыск диасуан, дгәыӷьны, ҳаҩнаԥхьа данынатәа сыҩн сналыдыххылеит. Шәызусҭада, шәызусҭада, шәабацо ҳәа, абрахь саауеит ҳауацәақәак рахь. Лара Гәыгәахьиаԥҳа Люба лыхьӡын, Несторс иԥҳауп лҳәеит. Заҟа бхыҵуеи сҳәан, 92 шықәса схыҵуеит лҳәеит. Нас бышԥаауеи, абас сгәылацәа сыршьуан лҳәеит. Џьумбер ихьӡуп лара зыхьӡқәа лҳәоз, Чекваӡе, абарҭ сгәылацәа, сара хәыҷык ҟәыдк ааҿысхып, исзырури ҳәа сахьналалаз лҳәеит, исеихсит, аха сазымгакәаны абрахь сырцәаауеит ҳәа дҟәаҟәаны лԥынҵа ҭаԥҵәан, лнапы ԥҵәан, ауразоуроу. Исгәалашәоит, декабр мза азыҳәан ахҵәацәа. Абарҭ сгәы излаанаго ала, ма Аҭараа, ма Кындыӷаа, нас дара зласзымдыруаз ала, ауардын дақәҵаны, ҭакәажәык дыргон, диаган, ауу лҳәон дахьыргоз, иули мза 2 рзыҳәаноуп. Убыс иҟалеит, ашьжьымҭан қыҭа-қыҭала зегьы ирылахысуа, ари издыруаз иҳарҳәеит, авагонқәа ирықәыргыланы, агаубицқәа лагаҩаго ақыҭақәа иахьырзааигәоу ирылахысуан. Абри аҩыза артиллериатә аахақәа ҟалеит, абыржәы шәыҩнамла, шәдәылымҵын, зегь шәҽышәҵәах анырҳәа, зегьы убри аштаб аҵаҟа зегь ҳцәыҵалан ҳҽаҳҵәахит. Убри аамҭа азыҳәаны адәахьы еибарҳәҳәарақәак ҟалеит, санындәылҵ, аџьашьатәа иахьызбо, абра Ҵәыџьаа рҟан дыҟан, Ҵәыџьԥҳа хәыҷы, лан, ланду зегьы, нас ланду длыман дыҟан Аҵәыџьԥҳа. Абомба лықәҳаит. Лара ландугьы убас дҟанаҵеит, дзакәу дызлыху ҳаздырам, ланду абри алҩа даганы деиқәаҵәаӡа дышәны, хазы аносилка уи лтәы иаҵоуп, хазы ахәыҷы лтәы иаҵоуп. Абри ахәыҷы убас дааҩнаргалеит, аха дыԥсхьан, нас уи уа аснариад илываҳаз, уи, аха ланду илыздырӡомызт абни ахәыҷы дшыԥсыз. Елеонора, бабаҟоу, бабаҟоу ҳәа дыҳәҳәон, исгәалашәоит. Уахык, ишаҳаԥхьаӡаз ала, 4600-ҩык ауаа ахҵәацәа ҳәа Ҷлоу ҭаацәацыԥхьаӡа ирҭан, 22-ла, 25-ла. Уи уажәы ахҵәацәа ҳәа ануҳәо, аиҭаҳәара уадаҩуп, урҭ зегьы-зегьы аҩны ишдәылҵыз сеидру, ишдәылҟьаз сеидру, аӡәы еимада, аӡәы маҭәада, ахәыҷы ԥшқақәа рымоуп, дара рыфатә, ҳара ҳафатә, абарҭ зегьы реиқәыршәара, реиҿкаара даараӡа ауадаҩра ҳзацын, аиаша шәасҳәоит.